Sutan Parpatiah? Ambo. Iyo kabake Sutan sambah dipohonkan. Manitahlah. Sungguahpun iyo bake Sutan dipohonkan panitahan, nak sarapeknyo lah angku pangulu nan gadang basa batuah. Karapatan dunsanak jo sudaro sarato ipa dangan bisan ahli nan saisi rumah gadang nangko. Sakali ambo maantarkan sambah indak kan diatok dibilang gala, anyo nan bagala patok pambilang pamuliakan sambah. Sapiak sambah jo panitahan diparirikkan ka adapan angku pangulu nan gadang basa batuah, ujuang panitahan kabake Sutan Parpatiah. Iyolah. Adaik kato nan ka disambahkan. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu, tigo lambago nan tarjadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik di muluik manih, tapakai jo baso baiak. Muluik manih calempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai banamo adat sopan santun. Adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Kok dikaji tantang si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang turun naiak. Kok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan bakicuah, pandai managah nan pintaruah. Kok dikaji tantang si rajo janang, tahu di heriang dengan gendiang, tahu di caka dengan kaik, pandai manjago labiah jo kurang. Baa sakarang ko kini, Tan. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang nuri, siculiak ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak alek nan lah datang. Lorong kapado caranonyo, carano Banja Reno Ali, buatan tukang Koto Gadang. Nan rimbun bungo kaliki, nan ranggah bungo kacubuang, nan kungkun gagak kainggok, nan lantiak alang bamain. Satahun dipanggang Bugih, samusim dilingka Cino, usahkan ratak rangeh pun tido. Pihak kapado songkok carano, dah lamak urang namokan tanun banamo silang suto, baukia babungo rampai, baturap jo banang ameh, baluki bak kaluak paku, ragi nan samo baliak balah. Baratuih camin di pinggia, batabua kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo sarupo bintang ateh langik, bintang gujarah bakuliliang. Pihak kapado nan siriahnyo, siriah udang tampak ari, tampuaknyo bak kuku balam, gagang nan bagai suaso, buah diambiak ka tinaman, batang diambiak ka tiruan, satahun dalam pangguluangan, usahkan masiak layua pun tido. Konon lah pulo di pinangnyo, pinang sierak eromani, tumbuahnyo di kida rumah, tingginyo panjek-panjekan, randahnyo jangkau-jangkauan, pucuak malepai awan putiah, satahun tupai di mamanjek, larang basuo jo buahnyo. Salorong kapado di gambianyo, gambia kuniang sarupo dadiah, buatan Puti Sari Lamak, manihnyo tingga di lidah, kaleknyo tingga di rangkungan, daun malayok ka lautan, tibo di pulau batebaran. Kok konon pulo di sadahnyo, sadah putiah ambun bajano, dibasuah jo aia bungo, dipati jo pati santan, dikipeh jo ambai-ambai. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari tunjang, tapak tangan, sapalik 10 ameh, sakadam sakati limo. Arago nan tidak taragoi, arago satimbang jo nagari, makanan anak rajo-rajo, pamainan bibia puti-puti. Pihak kapado timbakaunyo, timbakau alui ambun bajelo, bijonyo datang dari Ruhum, pakirim si Dayang di lautan, dibawo anak Sutan Bentan, diracik anak garagasi. Saeto panjang jaluanyo, bajamua di biliak dalam, bapantang masiak di paneh, masiak di ambun tangah malam. Tanam siriah, tanamlah udang, tanam karakok di alaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, gilianglah rokok, pamainan tangan. Mudiakkan sawah di alai, iliakan sawah taruko. Kok banyak bana siriah di balai, sado iko dalam carano. Ayam putiah tabang batali, di lurah mangko maraok, batalua di rumpun sariak, anaknyo turun salapan. Makanlah siriah pinang kami, bapapatah mangko disingkok, baibaraik mangko dicabiak, sapahnyo bari bajunjuangan. Sakianlah sambah ditibokan ka hadapan niniak dengan mamak, sarato alek tangah rumah, alamaik titah bakeh Sutan Parpatiah. Alah sampai di Bilanglah. Ruponyo sapanjang buah panitahan Sutan nan tatabua ka nan banyak, nan talayang ka tangah-tangah, tatumpah kapado ambo. Kalau didanga lah baiak bunyi, dipandang lah rancak rupo. Lah bunta sawah nan sapiriang, lah masak cando padinyo. Yo. Tapi samantang pun baitu, Sutan, dek padi bukan satangkai, dek pipik bukan saikua. Dek padi bukan satangkai, masak indak sakali ambiak, dek pipik bukan saikua, tabang indak sakali inggok, apolah sababnyo baitu? Karano kami lai baduo jo batigo di hadapan niniak jo mamak, sarato imam dengan katik, cukuik jo alek nan banyak ko, mako ka ambo cubo marantang panjang, untuang taserak jalo suto, kok untuang ikan nan buliah, kok indak ameh tantangannyo. Sakironyo ambo bawo bakato baiyo, bajalan bamulah, lai ko adat nan baitu, lai ko pusako nan bak kian, nak bapambarian Sutan tantang itu ah. Lah banamo sampai dek Sutan Parpatiah? Sakiro alah. Tapi tantangan sambah manyambah, randah dianjuang tinggi, ketek diamba gadang, jo maaf dimintak, parundiang dikambalikan kabake Sutan. Mintaklah, Sutan. Ruponyo parundiang ka dikambalikan kabake Sutan. Nan manjadi buah kabanaran dek Sutan maadok ka ateh badan diri ambo. Dek karano kami lai baduo batigo di adapan ado niniak mamak sarato alek nan banyak ko. Nak cubo manjawab tantang gayuang nan ka manyambuik, lai ko adat nan baitu, lai ko pasa nan bakian, kan baitu kato Sutan tadi. Iyo bana. Iyo baitu nan biaso nan bapakai. Alah digari makan paek, dapek sorang dibulati, dapek baduo batigo dipaiyokan. Baa tu nyo kini? Asa dapek sorang lai ka dibulati, dapek baduo batigo ka dipaiyokan, alah rancak bana nyo Sutan. Sampai dek Sutan. Sampai. Dek ambo murik Sutan bana nan ambo nanti, Sutan, rundiang sabuah nan ambo tunggu. Baa tu nyo lai kini, umpamo lah gugua dari tampuak, umpamo lah sakah dari dahan, insya Allah ambo paiyokan, lai ka saba Sutan mananti. Yo saba ambo nanti. Nan parundiangan kito kini ko? Di bateh. Mak Tuan Mudo. Lai. Disambah mamak ambo jalang. Titahlah. Ruponyo kini ko lah tibo pulo sambah jo titah daripado pihak si pangsa. Alah nan manjadi buah parundiangan daripado baliau itu, yaitu tantang carano nan lah ka tangah. Kini ko alah ka tangah carano di tangah kito si alek nan barisi siriah jo pinang sarato gambia jo sadahnyo. Nan kandak daripado pihak si pangsa kini ko, yaitu kok siriah mintak dicabiak, kok pinangnyo mintak digatok. Ai ko mintak bana ambo ka mamak ah, dari ma ka tumbuahnyo pancarian mamak tantang itu. Nah, sampai surang Patiah. Sambah titah di Sutan sajo di amba gadang dan nan tinggi. A nan manjadi buah panitahan di Sutan samaso nan cako, karano lah tibo pulo ulak di karajo nan pokok di silang nan pangka. Iyolah. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka, kok pandang jauah malayangan, pandang ampia batukiakan. Lah basagiro sipokok sipangka lah manatiang carano nan ka tangah. Kok carano nan ka tangah, kok siriah nan mintak dicabiak, pinang nan mintak digatok, diinyiak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang satampuah suruik. Iyolah. Kan iko bana si mintaan Sutan Patiah. Iyolah. Si panitahan Sutan Patiah lah di dalam adaik ka nan pusako, tapi sungguah pun dalam adaik ka nan pusako, karano kito duduak di adapan niniak jo mamak sarato jo guru dan si alek karapatan tangah rumah lai hadir duduak, lamak siriah lai ka carano, lamak bunyi lai ka kato, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo, dibao kato untuak mupakaik manyapuik nan kabari, nanti Sutan jo panitahan. Mananti ambo, Mak. Inyiak Datuak Rajo Ameh. Salah. Panitahan tibokan ka inyiak. Salah. Tapi adaik barundiang jo inyiak, bari maaf ka inyiak. Pado Allah. Artinyo sambah titah nan ka ambo tibokan bakeh inyiak nan bak kini nangko, karano lah tibo ulak di karajo nan pokok di silang nan pangka. Iyolah. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka, pandang jauah malayangan, pandang ampia batukiakan. Lah basagiro sipokok sipangka lah manatiang carano nan ka tangah, kok carano nan ka tangah, kok siriah nan mintak dicabiak, pinang nan mintak digatok, diinyiak jo mamak sarato jo guru karapatan tangah rumah. Taranta jo panitahan bakeh ambo lah bajawab, nan kabarinyo kapado karajo pokok silang pangka, di adaik kato nan baiyo, di elok jalan rumah, ko manjapuik ka inyiak. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Alah. Ma Sutan Mudo? Lai. Kini sambah manyambah kapado Allah kito kambalikan, jadi panitahan Sutan Mudo samaso cako. Sapanjang panitahan, buah panitahan Sutan Mudo cako dalam panjang. Kok diulang itu nan disabuik. Dan kato itu nan jadi kandak di karajo pokok silang pangka, nan pasa biaso kandak kanyo biaso bari, pintak kanyo biaso balaku. Tapi sungguah pun kandak ka bari, pintak biaso balaku, namun tu kini, kalau ka tukuak tambah no, a bana banta sampai Sutan Mudo ka? Nah, sampai di inyiak. Lah. Artinyo sambah titah di inyiak sajo di amba gadang dan nan tinggi, samaso ambo panitahan bakeh inyiak. Baa tibo no di inyiak, kok kandak sakiro-kiro bari. Lambak lampisan di ateh nantuang, kok lai ka tukuak tambah no, bana basarang Sutan Mudo, kan iko bana si panitahan inyiak. Iyo bana. Dalam itu buah dibari di inyiak, di ujan bapuun, paneh barasa, mantang ka sano inyiak. Ma Sutan Mudo? Lai. Ndak diulang panjang buah panitahan Sutan Mudo, diulang itu disabuik, takato Sutan Mudo mantang ka sano, dalam adat sano. Ah, mantang ka sano inyiak. Ah, Sutan Patiah. Sabuiklah, Mak. Artinyo sambah titah nan cako sajo di amba gadang dan nan tinggi. Samaso nan cako taranta di Sutan Patiah panitahan bakeh ambo. Iyolah. Baa tibo nan di ambo lah ambo bao bakato baiyo bajalan bamuah kapado niniak jo mamak sarato jo guru dan si alek karapatan tangah rumah. Dapeklah kato nan saiyo ka balakang kato, sapakaik sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka sakiro-kiro babari. Lambak lampisan di ateh nantun, iyo bana Sutan Patiah jo nan ka maanta sampai kapado karajo pokok silang pangka. Sakian bana dianta sampai ka Sutan Patiah. Lah sampai, Mak Tuan Mudo? Alah. Sapanjang pituah mamak tadi, insya Allah ambo amalkan. Akan tatapi, kok iyo ka tumbuah daripado ambo juo, di ambo nan jadi mintak dipinto kapado mamak kini ko, kok talatak di tapi, baka tangah, kan talatak di tangah, paliaro di mak kini ko. Insya Allah. Ayo manyo sabanaro. Mintalah. Sambah tibo pado Sutan. Jo kabanaran Sutan ambo jalang, tapi sungguah pun jo kabanaran Sutan ambo jalang, rila jo maaf dipohonkan. Adopun antaro ambo jo Sutan cako, panek nak jadi parantian, patang nak jadi pamalaman, iyo ditantang kato baiyo bajalan bamulah. Ulunyo lah ambo mudiak-i, muaronyo lah ambo iliri di tapak sapanjang alua. Taga dek patuah ka nan tuo, Sutan nan tuo patuah ka pangulu, ruponyo satantangan kato ka bajawab, gayuang ka manyambuik, tatumpah juo ka diri ambo. Tapi sawajah daripado itu, saketek nan marusuah nan manggamang di ambo kini ko, Tan. Kalau nan saandaknyo kan iyo sabanyak tanyo sabanyak jawab, sabanyak gayuang sabanyak sambuik. Baa tu nyo baitu, kok indak taulang bak manyapuah, indak tabaliak bak mamanggang, ka baa nan ambo pulangkan ka Sutan kini ko? Iyo lah banamo sampai dek Sutan Parpatiah. Sakiro alah. Ruponyo nan manjadi buah panitahan dek Sutan madok ka ateh badan diri ambo, iyo malah jikok bak di ateh andaknyo, di ukuran nan sampai, di bilangan cukuik, iyo sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab. Baa tu kini, kok indak taulang bak manyapuah, kok indak tabaliak bak mamanggang, ka baa ko lah, kan baitu kato Sutan. Iyolah. Di ambo kaji nan marusuah, nan mangamang, iyo kaji nan saganok itu. Gayuang kok indak basambuik, kato kok indak dijawab. Baa tantang itu, asakan kato lai ka bajawab, asakan gayuang lai ka basambuik, indak kan diuji samo merah, indak kan dikati samo barek, panjang jo singkek pado Allah disarahkan. Alhamdulillah ka jaweknyo, Sutan. Ambo sangko tadi tu kok ka balari samo kancang, baramuak samo dalam. Indak ado lai, di ateh kami alek sabagai tagak nan bapusu, duduak nan baropok, nak ambo bayiakan amanah nan bapagang, nak ambo lansaikan utang tapabuek. Alah ka dalam bana tu, Sutan. Barikan. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam datang sambah kumbali, kumbali juo pado Sutan, ayo manyo sabandaro. Barikan. Anak ayam pandai baranang, dapek kakinyo dek buayo, duduaklah Sutan jo batanang, ambo ka mulai jo bicaro. Adopun tantang buah panitahan Sutan cako, taserak nak ambo piliah, dipiliah lalu dikampuangkan. Kok anyuik nak ambo songsong, disonsong lalu ka ulunyo. Apolah jinih panitahan Sutan? Dek carano alah ka tangah, sarek barisi kalangkapan, mako jokok maliek di ateh rupo, basiang di ateh tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagayuang mintak digatok, di pipia gambia dipalik sadah, dek kami alek nan datang, kan iyo baitu lalu panitahan Sutan. Iyolah. Takilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, hilang disemba ikan hiu. Dek bana sambah nan tibo, lahianyo kapado ambo surang, batin kapado alek jamu. Kato warih, kato bajawek, kato pusako ka batolong, manuruik papatah jo patitih, basuo pamenan adat. Batanun kulindan suto, sajalan ragi jo banang, suri di mano talataknyo. Layang malayang sambah tibo, timpo batimpo sambah datang, titah ka ambo taantaknyo. Iyolah. Kato tapegang dek pangulu, rundiang tasimpan di nan rapek, awa jo akia kok sapakaik, lahia jo batin kok sasuai. Pihak jo kato ka manjawab, iyo jo gayuang ka manyambuik, tapek di ambo tarabiknyo. Sungguah di ambo tarabiknyo, nyato adat barati tumbuah, nyato pusako baingguran. Bacupak talago panuah, bagantang si Maharjo Lelo, undang-undang maisi kandak. Karano sabab dek baitu, kato iyo kato baturuik, kato indak kato mati, kato antah kato tatagun, luia kato umun, kato subahat kato mambunuah, usah basuo nan bak kian. Yo. Mako digiliangkanlah kato jo mupakaik, dikaka rundiang jo nan patuik, dapeklah kato sabulek nan buleknyo indak basagi, kini lah buliah digolongkan. Kok picaknyo indak basuduik, picak lah dapek dilayangkan. Tibo kami dipabasokan, basapu laman nan sabidang, takuak pintu bakeh lalu, tabantang lapiak paradani, talatano tando alamat putiah hati. Sananglah bana dalam hati, Sutan, baalah bana sanang hati, dek malin indak tabacokan, dek tukang alun talukihkan, Allah lah sajo nan ka tahu. Yo. Nan bak sakarang kini nangko, pihak dek kami alek Sutan, alah lah saujo lah salapeh, satanai salatakkan, salalah sakaja untuak manarimo siriah Sutan. Tapi samantang pun baitu, Sutan, adopun masak siriah ko tigo parakaro. Partamo masak digagang, kaduo masak dimakan, katigo masak jo mupakaik. Nan dikatokan masak digagang, rononyo kuniang mangarisiak, tampuak layua daun lah pucuik, dek ulek indak talamakkan, dek samuik aram tajalari. Nyampang gugua manjalang tanah, jan dicito ka junjuang lai, tampan ka jadi sarok sajo, daliah nan sakah siriah masak. Tasabuik masak dimakan, sadang tangkai lai bagatah, maso daun lai baminyak, gilo dikijok pinang mudo, dirayu sadah jo gambia, bararak lalu ka carano. Diupam manjadi satu, dikunyah bamerah bibia, kaleknyo tingga di rakuangan, sarinyo naiak ka paroman. Kok dikatokan masak jo mupakaik, alun dicaliak lah tapandang, lah jaleh bangun rawiknyo. Alun dikicok lah taraso, lah nyato lamak manihnyo. Ayo manyo ka bandaro. Tarikan, Sutan. Salorong siriah Sutan nan ka tangah, nyato bukan masak digagang. Tapi indak pulo ka dimasakkan bamerah bibia doh. Izin jo rila dari Sutan, siriah ka masak jo mupakaik. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Sakian sambah dipulangkan. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sampai. Sapanjang parundiangan Sutan tadi, kok siriah kami alah batarimo, ditarimo bukan dimakan, dimakan sajo jo mupakaik. Balun diliek lah tamakan, raso lah tibo dalam tubuah, kan baitu kato Sutan? Iyolah. Urek sinyali-nyali rateh, pucuak surian mudo-mudo, di langik Sutan lalu linteh, ambo di baliak itu pulo. Baa tu nyo nan manjadi alasan dek Sutan madok ka ateh badan diri ambo? Tantu mancancang lai balandasan, marai bapamacik. Iyolah. Baa tu nyo kini, dek Sutan babaso ateh nan ado, ko agak marusuah manggamang dek kami ko, Sutan. Lah sampai, Sutan Bandaro? Nan lah. Satantang siriah Sutan nan lah ka tangah, alah kami tarimo jo suko ati. Tapi, indak ka bamakan bamerah bibia doh, ka bamakan sajo jo karilahan. Baa sabab baitu, Sutan? Karano kami alek Sutan nan pai sabondong pulang satampuah, banyak tadiri daripado anak mudo matah nan tak tabiasokan makan siriah. Jadi, di kami nan marusuah nan manggamang pulo pihak salek kini ko, nyampang siriah Sutan kami cabiak, pinangnyo nak digatok, tantu indak rancak dipandang rupo, indak lamak dimakan raso. Sabab Sutan ka mamandangi kami bak paneh dalam baluka, bak dicerek di padang lalang, iko nan marusuah nan manggamang. Itu sama Sutan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah? Lah sampai. Kok ka dimakan siriah jo mupakaik, alah ko dalam adaik, Sutan? Sutan Manaro. Tarikan. Lah tibo pulo tanyo dari Sutan. Kok siriah tangka kini ko indak ka dimakan bamerah bibia, ka mamakan sajo jo mupakaik, alah ko dalam adaik nan baitu, kan itu tanyo Sutan lah. Iyo, Pak. Alah dalam adaik bana nan baitu, Sutan. Karano nan dikatokan adaik tu kato mufakat, nan rajo kato saiyo. Andai kato hasil kato mufakat nan dibarikan kapado kami, itulah nan dikatokan adat nan diadatkan. Jadi, alah taracak di pusako, alah basuo dalam adaik, itu sama Sutan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sampai. Ambo bao kato jo mupakaik, Sutan Parpatiah. Sutan mananti ambo. Amanyo, Mak Junsu. Ita. Punyo parundiang dikatibokan kabake Amak kini tu, dek karano siriah kito indak ka bamakan basirah bibia di selek jamu doh, ka bamakan jo mupakaik, a baa di kito? Lah sampai, Bang Jan? Bilanglah. Indak ka datang panjang ka dulang sanangnyo katibonyo, dek arok raso ka buliah, cameh raso kahilangan, sabab duduak kini ko jo silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, jo niniak mamak ando tigo. Babao duduak baiyo jalan mamuah, mananti Sutan sakutiko lai ka mambari adaik. Lai dalam adaik ni? Ambo bao tadi. Barikan. Baliau Datuak Malindih. Kita lah. Artinyo, sambah manyambah kapado Allah kito kambalian, parundiang nan bantang kijik. Kapado Allah. Ruponyo lah tibo ulak ulai di silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang takini. Dia salek nan datang namuah kini tu, a nan ka jadi buah jo bari di baliau kini ko, bagai siriah nan ka tangah. Di siriah nan ka tangah ruponyo kini ko, kok masaknyo indak masak bakunyah ruponyo. Jo mupakaik, iko lah nyo duduak baiyo jalan mamuah manjangkungnyo. Lah sampai buah parintah Sutan Rajo Bungsu? Parintah. Artinyo sambah titah nan cako sajo di amba gadang nan junjuang tinggi, a nan jadi buah panitahan di Sutan Rajo Bungsu samaso nan cako tang kato lah tibo ulak di niniak jo mamak sajo di guru sajo si alek nan bakarapatan di tangah rumah. Iyolah. A nan jadi ulak di niniak jo mamak sajo guru sajo nagari nan bakarapatan di tangah rumah nan mantuni tantang siriah nan ka tangah. Iyolah. Baa tibo no di niniak jo mamak sajo guru sajo nagari nan bakarapatan di tangah rumah, siriah nan ka tangah tu indak ka dimakan basirah bibia, cuma ka dimakan jo mupakaik. Kan itu bana buah parintah Sutan Rajo Bungsu? Sinan lalunyo. Ndak dek kok lamang di karajo nan pokok sinan nan pangka nan mangko kini kok caliak putiah kapeh caliak ka banang, putiah ati bakaadaan. Akulah buah jo bari nan bakumbali ka Sutan Rajo Bungsu lah. Lah sampai buah panitahan Datuak Malindih? Ita lah. Amanyo Datuak Malindih. Hei. Nan tantang buah panitahan tu indak ka rantang panjang, ka dulang ka sinangnyo katibonyo. Dek karano kini ko ujan pun paneh barasa, di asanyo kini Sutan Manaro, iko ka gandang asanyo. Lah sampai buah panitahan Sutan Rajo Bungsu? Ita lah. Singkek si Dembo ka bajawek nan namo itu kini, tang kato Sutan Rajo Bungsu ka bantang sasana, raso nan lah manuruik adaik nan lah Sutan Rajo Bungsu lah. Ambo bao je. Ah, Sutan Manaro. Tantang. Artinyo, pado ari sari cako nan ambo duduak baiyo jalan mamuah kapado niniak mamak nan saling ka duduak. Iyolah. Dibulek aia ka pambuluah, dibulek kato jo mupakaik. A nan ka jadi buah bari niniak mamak nan duo tigo. Nan marusuah mangamang magaik di siriah nan ka tangah. Iyolah. Kok masaknyo kini ko indak do masak bakunyah. Masak jo mupakaik. Iyolah. Ikolah nan rusuah mangamang kini ko niniak mamak, kok baa nan tacuriang tabari kini ko di Sutan Manaro. Ikolah nan bantan. Iyolah sampai dek Mak Rajo Bungsu? Ita lah. Ruponyo kabanaran tibokan kabake Mak Rajo Bungsu, di ambo kok sarantak duo daramnyo, kok satungkui duo sameknyo. Baa kini ko sarantak lai ka sadaram, satungkui lai ka samek, insya Allah gayuang ambo suruikan ka balabeh, kato ambo suruikan ka pangkanyo, basamo dek Mak Rajo Bungsu. Basamo-samo kito, Sutan. Ama Sutan Parpatiah. Manitahlah. Punyo tantang kandak Sutan tadi lah ambo paiyo katidokan. Lah dapek bulek nan sagolek, di tantang kandak Sutan tu lai kami izinkan. Cuma putiah ati nan bakaadaan, putiah kapeh nak bakaliatan, nan basiang bak ari, nan batarang bak bulan, ko Sutan lah. Indak sarantak kami makan siriah lai jo karilahan tu, Sutan. Jadilah kami. Alhamdulillah. Tapi pintak dipinto kami dari si alek pulo kini ko, ayo nak sarantak makan jo pangka. Insya Allah.